semua kelemahan kau jadikan cinta. Tanpamu aku tak bisa berjalan, mencari cinta sejati tak ku temukan. Darimu aku bisa merasakan kesungguhan hati, cinta yang sejati karenamu. Dikirim Tuhan untuk melengkapiku, untuk jaga hatiku karenamu. Hasrat terindah untuk cinta. Assalamualaikum Ifat dan Ahlam. Hoja ingin mengucapkan selamat pengantin baru kepada kedua-duanya. Ahlam, jaga abang Hoja satu-satunya yang elok, insyaAllah hingga ke anak cucu, hingga ke jannah, hingga ke syurga Allah. Ternyata kamu yang ku tunggu. Untuk Ifat, anak Mak dan Ahlam, Mak nak ucapkan selamat pengantin baru. Semoga kekal dengan kejana. Dan kalau ada apa-apa perbincangan tu mustahak ya. Jadi Mak doakan dua-dua anak-anak Mak ni aman damai dalam perkahwinan, insyaAllah. Semoga berbahagia hingga anak cucu. I love you too. Assalamualaikum Ifat dan Ahlam, selamat pengantin baru. Okey, saya nak cakap sikit pasal Ifat lah. Dia ni saya kenal dia dari tadika lagi, tadika Islam. Lepas tu kita kami sama-sama sekolah rendah, sekolah menengah sekali, sampai ke UiTM pun kami sekali. So dari kecil ni saya kenal Ifat lah. Dia ni memang orang yang baik lah. Arwah ayah dia pun memang sangat baik. Dulu time tadika tu saya ingat lagi, dia bapa dia cakap saya, nanti kat sini hang jaga Ifat tau, dia tak ada kawan. So saya dari situlah kami kenal dari kecil, duduk satu taman. So untuk Alam, you're a very lucky girl, you dapat seorang suami yang baik lah. Ifat ni memang jenis he's a very nice guy, hardworking, memang a bit sensitive, tapi he has a very good heart lah. So all the best to both of you. May Allah bless both of you. Semoga ke anak cucu. And wedding aku jangan lupa lah, 27 Mac ni. Make sure datang. Alright, bye.